Wih mantap, make win lagi guys. Sebelum tidur jangan lupa untuk ngeslot tipis-tipis guys ya. Gila, wih di mantap boy. Sebelum tidur guys, ini sarapan sebelum tidur guys ya. Kita kasih 10 lagi lah. 10 kali spin dapat apa ya? Lumayan tipis. Ups, kirain scatter boy. Oke, cuma dapat itu guys. Modal cuma 2B aja kita ya. Mantap.